Yo, Jesus, hallelujah. Hallelujah. Beloved, and yafuna ukuthi ekseni ke sakhe incwadi ke kaHabakuk. Habakuk. I'm not sure there is a book of Habakuk. Ndizayifunda apha ngesixhosa kuba kungaHabakuk na. Ndawe ngathi yaqala uyiva. Yaqala uyiva sisibone. Ukhona incwadi okuthiwa ngoZefaniya, ndike ndive kusho yayazi mzalwane uZefaniya. Hagai, kukho umprofeti bakuthiwa Habakuk. uHabakuk kwiTestament endala just emva koNaomi. uNaomi aphinde abe secala koZefaniya napha nasecala koHagai. Amen. Glory to Jesus. Therefore sizawufunda ke pha, sizawushumela ke pha kuHabakuk namhlanje. Inkosi sinceda abangcwele. Sizawutsho sisathi uYesu uyaphilisa. Amen. Sister Likona, hlalani kakuhle. Amen. Ukuthuka. Bangcwele ndizawufunda ke apho uncwadi uHabakuk lapho kuTestament endala emveni koNaomi okanye yona ke incwadi enkulu that you may remember nguMikha. Amen. Yeah, so ndiyafuna xa siza elizwini ke bangcwele phaa kuHabakuk. Nitsho xa niyifumene. Uyifumene my brother ne? Okay. Ungathi usayikhangela phaa Sister Wanda. uHabakuk ngaba boprofeti. Okanye boya kwi-index phaa uyijonge uba ikupage bani phaa. Oh Yesu sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu sibulela wena Yesu ngokuvuka kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much for that song, my dear brother. That's a very, very prophetic song. Basiyambulela Yesu ngokuvuka kwakhe. Incwadi kaHabakuk ke bangcwele ifundeka ngokulandelayo. Ndizayifunda apha ke kwincwadi kwi-English. Version endifunda kuyo ngu-ESV, English Standard Version. Therefore ndizayifunda ngokulandelayo ke bangcwele. Safunda phaa ku-chapter 1. We're just going to cover certain parts phayana concerning this prophet okuthiwa nguHabakuk. Amen. Xa ifunda ke bangcwele ithi kokuqala Habakkuk chapter 1 from verse 1, the oracle that Habakkuk the prophet saw. And, O Lord, how long shall I cry for help, or will you not hear? Will you not hear or cry to you violence, and you will not save? Why do you make me see iniquity? And why do you idly look at wrong? Destruction and violence are before me. Strife and contention arise. So the law is paralyzed, and justice never goes forth. For the wicked surround the righteous, so justice goes forth perverted. Amen. Verse 5, then the Lord's answer, look among the nations and see, wonder and be astounded, for I am doing a work in your days that you will not believe if I told. For behold, I am raising up the Chaldeans, and that bitter and hasty nation, who march through the breadth of the earth to seize dwelling, or not of their own. And then verse 12,
azothi pha ku-verse 12, are you not from everlasting, O Lord my God, my Holy One? We shall not die, O Lord. You have ordained them as a judgment, and you, O rock, have established them for reproof, you who are of purer eyes to see evil. Amen. And cannot look at wrong. Why do you idly look at traitors and remain silent when the wicked swallows up the men born of righteousness than he? Amen. Lord, we come before you this morning. Siyabulela somandla ngelizwe lakho elithela funda ke Thixo wethu, sifundise ngalo somandla, likhile ke somandla kwezinsuku esiphila kuzo Thixo wethu, likhile ke moya engcwele, that it may be relevant to our current times for your word Thixo namandla ngelizwe lakho Baba. iBhayibhile Thixo wethu has never been outdated, it has always been consistent with the times Thixo wethu. Times may change, but your word never changes, oh God. The prophecies that were prophesied, Heavenly Father, still active and still will come into completion. Siyabulela ke Thixo egameni lenkosi Yesu Kristu mfili wethu. Amen. Hallelujah. Bangcwele sifunda namhlanje ekseni about one of umprofeti okuthiwa nguHabakuk okanye yena uHabakuk. Amen. And ndiyafuna ke ngicacise ke lento ke phayana kwincwadi yeBhayibhile, especially ku Old Testament, we have what we call the major prophets and the minor prophets. Amen. Banikwa eligama le major prophets and the minor prophets as a study to distinguish among these prophets. The reason why we call the major and the minor prophets, the major prophets are those prophets ke bangcwele ngaba prophet abane account needs abababhale kakhulu pha Old Testament. Amen. O Isaiah, o Samuel, o Jeremiah. Amen. Kuthiwa zi-major prophets ngoba incwadi yabo inde. Amen. Then bekwi minor prophets o Habakuk, o Nahum, no Amos. Kuthiwa zi-minor simply because they kukho nje incwadi ezincinci ngabo. Amen. So it's not about uba xa kuthiwa yi-major lo wayemkhulu kunowa umprofeti lona wayemncinci. No, kukudistinguisha nje ngokuthi lo usetyenziswe kakhulu ngokwe-account yeBhayibhile ukwegqitha abanye. Umzekelo uIsaiah, umprofeti uIsaiah uye waprofeta under i-kings eziyi-5 kuIsrael. So over 50 years a prophet of Israel, almost 60 years. Amen. Therefore yena he has seen a lot of kings rise and fall yonke into. Then abanye ufumanisa bake useva umuntu under 2 or 3. Therefore bahlukana njalo. uMalaki umzekelo, the last prophet after uThixo ye wathula for 400 years phaa kwincwadi kaMalaki. uMalaki yena uthi gqi sezowonisha isizwe. Amen. Naye uMalaki, I think it's 4 or 5 chapters. But after incwadi kaMalaki bangcwele, uThixo uba silent for isithuba esingangeminyaka e400 engathumeli umprofeti kuIsirayeli. Kuthe kwaka yazokwala ke ngoku emveni koko kwazovela bani uJohn the Baptist. Lo kwakuprofethwe ngaye uJohn the Baptist uba uzawuhlala endle, ehleli endle nje yena. Ipurpose yakhe uJohn the Baptist uzabe yena ezochayelela ukuza kukaYesu. Therefore xa esiza ke ngoku lo uJohn the Baptist ekhwazayo esithi repent for the kingdom of God is at hand, esithi guqukani ngoba ubukumkani bamazulu bufikile. Amen. Therefore umprofeti ke uJohn ufika ngalo purpose leyo after ixesha elide uThixo ethule. Therefore we also understand ke bangcwele that kwiTestament endala it has always happened that every time uThixo will raise a prophet, a judge. Umzekelo xa kwakusukwa eyiphutha kusiwa eKanani, there were no kings kwaIsrael. Andithi zingekho nje kumkani kwaIsrael nje xa behamba besendlini bakhokhelwa nguMoses. Xa bekhokhelwa nguMoses eventually ekuhambeni kwabo ke ngoku uMoses kodwa akazungena yena kuzo lesithembiso ngenxa yoba wona ngakuThixo. Amen. uMoses uzangangeni ke bangcwele into abayenzayo uMoses njengoba wayindoda yayithobekile ehamba noThixo nje uMoses into ayenzayo, there was a point whereby abantu bebenqani befuna amanzi. Wathi ke ngoku uThixo wathi uThixo kuye makabethi litye kuvele ntoni kuzophuma amanzi. So wazothi uMoses xa ethetha ke ngoku ephendula nabaIsrayeli befuna amanzi,
wathetha ngendlela ethi, shall we bring you water? Ngabe singaniphathela na amanzi? Amen. So uMoses xa sithi singaniphathela amanzi, which means mna noThixo singaniphathela na amanzi. Amen. Therefore uThixo ke ngoku was not honored about what Moses said, ngoba uMoses ngesa statement wazibeka almost to the position kaThixo. Amen. So which means now la nto yenza uMoses ke ngoku ihamba ne-ideology ezawuthi aba bantu bazohambe bafike elizweni lesithembiso, basawuhlala eKanana, babone bakhonza uMoses, bam-idolize, ngoba uMoses uyakwazi uza namanzi, uyakwazi uza nale. Amen. Therefore that also serves as a warning. Xa useva uThixo, God does not share glory. uThixo akabelani namntu ngozuko lwakhe. Lonke uzuko lunikwa uThixo. Amen. Ngabanga mfama wathi yena uThixo uza kunizisela amanzi. Amen. Seemingly the same things that are happening these days. Abantu bathabatha uzuko lwakaThixo balenza olwabo. Ungahamba noThixo but uxabane noThixo xa uThixo kusebenzisa uzibone wena ngoku seyinguwe. Amen. Therefore abantu banayo ke lo tendency leyo, bahambe bathini, baxabane noThixo endleleni. So it is important xa useva uThixo, you must be, wena fanele xa ukhokhela abantu bakaThixo ube phansi kwelizwi. Amen. Xa uphansi kwelizwi uthetha ukhomba abantu eBhayibhileni. Amen. But xa usowuhleli ngoku phezu kweBhayibhile ke ngoku uba ngulaa mntu ke ngoku kuthiwa uThixo kaPapa, uThixo kabani, aze umntu ke ngoku abantu kuthiwa xa udibene nalaa ndoda atsho akwazi ke ngoku lo mntu ngoba uhleli phezu kwelizwi ahlawulisa abantu for umthandazo. Amen. Azothi kum ke ngoku ezam iziprofeto mna ziyavela, ziyabonakala zithini. Amen. Therefore umuntu azithiye namagama bonga umpondo zephela ngobani zonke ezo nto ezo, abanye kuthiwa ngogandaganda yonke loo nto leyo. Amen. Ngoba batheni bahleli phezu kwelizwi. Some of them baqala right, uThixo wabasebenzisa bathabathela uzuko kubo. We must be careful of uthabathela uzuko kuwe, ngoba ukuthabathela uzuko kuwe ke ngosewungenwe yi-pride, so ukhukhumele. Yintoni yagxothisa uSathane emazulwini? Yi-pride. Because uSathane waye-excela kwindawo wayeseva kuyo, eculisa ingelosi zilandela, uThixo emnikile ukukhokhela ingelosi izulu, iworship intle itheni, abantu bembona kuSathane njengoba ekhokhela nje lo mntu wenza umsebenzi omhle. Kodwa uSathane ke ngoku wasike wathemtwe yile following ingaka yengelosi, wazibona uSathane ke ngoku le glory, le ndumiso inikwa uThixo. Le kwaqala xa kusithiwa kuye uyadumisa, uyayikhokhela kwaRezulu thini. Therefore wakhukhumala kukunconywa, okwakhukhumala kwakhe wastarta ke ngothabathela ntoni, iglory kaThixo kuye, waxabana apho noThixo. Abafundisi abaninzi bane-pride, kukho befundisa abaqhuba ibandla nosithetha namhlanje baxabana kudala noThixo, sebeqhuba into yabo. Kwani baxabana kudala noThixo because batheni bazibeke as i-authority. I-authority bangcwele lilizwi likaThixo. Fama ndithi iBhayibhile ithi, ilizwi likaThixo lithi. Amen. Therefore asihlali phezu kwelizwi likaThixo sithini. Amen. Therefore we do not question the word of the Lord. Now at this moment now sibona umprofeti apha uHabakuku. Amen. uHabakuku ureyizwa nguThixo apha kwixesha whereby uThixo is about to bring a judgment, isigwebo phi kubantwana bakaIsrayeli. Now xa ebhala ke ngoku into yenza uThixo uvula ke ngoku ubani uHabakuku amehlo. Xa nifunda le ncwadi kaHabakuku akho miyalezo okanye uThixo awusa ebantwini, kodwa uThixo uvula uHabakuku amehlo apha. Xa emvula amehlo uthi, how long shall I cry for help and you will not hear, or how long or cry to you violence and you will not save? Why do you make me see iniquity and why do you idly look at the wrong?
Destruction and violence are before me, strife and contention arise. Amen. Now uthi ke ngokapho Habakuk ke ngoku kuzawude kube nini Thixo xa ndikhala kuwe, ndikhala malunga ne-violence eyenzekayo endiyibonayo kodwa ungasindisi. Why do you make me see inequity? Kutheni undenza ndibone ukungcola okanye ukungalungi? Amen. Beloved, ndifuna unixelela namhlanje abantu ababona umonakalo osehlabathini ngabantu abakuKristu. Amen. That is why ke ngoku siphuma abantu bephuma beyoshumayela ngenzame zoba kusinde abantu until amehlo akho avuleke uThixo akubonise indlela abantu abatshabalala ngayo, akubonise uThixo indlela ifamily eziphela ngayo ngenxa yesono. Amen. Akubonise abantu abadibana bavumelane ngesono to a point that xa bevumelana ngaso babe against uThixo. Therefore aba bantu ke ngoku ubona uHabakuk ezinto so ziyamtya uthi kuzawude kube nini Thixo undibonisa this inequity kodwa ungaphenduli, ungasindisi. Amen. Why do you make me see inequity and why do you idly look at it? Kutheni nje Thixo uidlisha uyijonge nje le meko ungenzi into ngayo? Kutheni Thixo ujonge abantu xa bebulawa emhlabeni ungenzi into? Kutheni ujonge abantu xa kureyithwa abantwana ungenzi into? Kutheni Thixo? Amen. Atsho ngakhumbula umfundisi uNkomfa unkomfa wayesithi uthuleleni Thixo. Amen. But we do not say that to God. Uthixo uyahlonishwa. Uba ngabe uyitsho ngayitsho usemthandazweni. Now, what happened was why do you make me see iniquity? And why do I look at the wrong? Because we understand uThixo nguThixo we-action. Xa nikhala kuye uThixo wethini uyaphendula. Bakhala abantwana bak'Israyele yiphutha. Xa bekhala bephethwe kakubi kwaFaro, uThixo weva izikhalo zabo wavusa uMoses ubathini abathabathe abasuse kwelalizwe. Amen. Therefore God hears the cry and he remembers them. Amen. Bakhala enhlango besithi silambile. uThixo wathoba ntoni imana. Bakhala enhlango bathi lamanzi esofumana kwelichibi akrakra. Amen. uThixo wathi Moses faka ntoni induku amanzi ajika asweet. Amen. Therefore God has always been hearing cries. Ebantwini has always responded, but at this moment uHabakuk ubona into ba uThixo ngoku akaphenduli kodwa uThixo uyambonisa. Beloved, even today it is painful xa sibona abantwana abancinci ufike bechaya ezitradweni zekona. Ubona abantwana abancinci besezwa bebancinci besithini, but abantu abadala bengaboni into irongo, but wena uvulwe amehlo. It's painful ngoba uyasazi isiphelo salantu. Therefore you start to ask uNkulunkulu, Lord, how long will you take so that udilishane naba bantu kuzosaveka abantwana? How long? Uthi athi destruction and violence are before me, strife and contention arise. In other words, now umbhodamo kunye nomlo uphambi kwam, abantu abalwisanayo, contention arise. Bekuliswana ngoku kungebudala. Abantu bathi abanye sifuna ilizwe lethu, abanye mabagoduke ngokunjalo. Amen. Things esizibonileyo, abantu babhilde umsebenzi from nothing. Umuntu waqokelela imali ozivulela isaluni bafika abantu bamosha amandla abantu. Things that are happening, beloved. But now we ask ourselves, how long, Lord, shall these things continue? Therefore, the people who do not have the Lord in their spirit, abanayo inhliziyo yovelwano. Amen. Because into enzekayo noba ngathiwa into yenziwa right, kukho abantu abathengisa abantu, khona bathengisa drugs, but there are people, abantu phayana bamsulwa abeze ngesihle, abasebenza ngamandla abo umzekelo, kodwa bazibone seberhintyeleka. Amen. Therefore those that are sitting at the back, we are saying, how long? Contention arise. Uvukelana lezizwe.
Right now we are looking at Nigeria now, Christians are killed left and right after. Siyazibuza ezinto ziyavela komabonakude uba amaKristu ayabulawa kodwa kuthulwe. How long, Lord, will you make us see violence? Baninzi abantu abayibonayo lanto kwi-media nakwintontoni, but umuntu vese kagqitha im-affect ngoba engama-affect agqithe, but lo unoKristu yena uyasafarisha emphefumulweni. Asibuza Nkosi, how long abantwana bakho bazawubulawela wena? Kutheni ungakuvusa abanye abantu nokhulumeni bayomelana nalento? How long? Only those that are in Christ bazawuvuleka amehlo. Therefore uThixo asivula amehlo asibonise izinto. Udathi distraction and violence are before me, strife and contention. Amen. Ezinto zenzekayo ezimbi zenzeka phambi kwethu bangcwele. We look at abantwana ezikolweni, the way basiphethe ngakhona. You see just strife and contention. Uthi usiya esikolweni nje ungahamba nje ubona abantwana live phambi kwesikolo bade bachaya insango. Kubekho otishaka umuntu xa ezawungena esikolweni axamba ayingowami zokwenza umsebenzi wami phume ndihambe. But those with Christ, they ask themselves, Lord, how long will this happen? Abantwana babephela kangaka bebancinci. How long? Not everyone uvuleka amehlo, but those that are in Christ, xa uKristu ubona izinto in a different manner, with a different eye. Ubona i-distraction wena abantu abangayiboniyo. Uthixo ukuvule amehlo. Therefore you ask yourself, how long? Azothi adathi ke ngoku, so the law is paralyzed and justice never goes forth. In other words, uthi nomthetho ngoku umthetho so paralyzed. We have people ababulala umntu in full view, never arrested. People who are molesting children. Umntu athe ebanjiwe kodwa ngomsabone takalaza pha licinywe ityala. The law has been paralyzed. Umthetho usasebenza, and therefore there is no justice. Akho mbuyekezo eyaphi emathobeni. This is what is happening in this world. That is why some of us sithembele uba sawuthuzelwe emaphakathini. Some people lost breadwinners at home. Athi umntu ebeyophangela esithi oh yini abantwana bam bamxhaxha abafana babonwe ngabantu, but the law has been paralyzed because nababonile abazukhuseleka, and therefore justice go forth unperverted. Now he's asking these things because we know no one njengoba kwi-elections ozawuthetha about the safety yabantu. There are services, but they are failing the people. How long? For the justice goes forth unanswered. In other words, now, lixesha elinzima elo uboniswe distraction, yet there is no akombuyekezo. Now, remember now, Habakkuk ubuza uThixo, and God is answering ngenye indlela apha. Remember these people, Israel, kwenzeka into ezi-wrong at the moment betyeshela uThixo. U-Israel xa eshiya uThixo yavulela intlanga abantu abayekele kungenelele ongalunganga phakathi kwabo. Now the Lord answers phaa verse 5. Uthi, look among the nations and see, and wonder and be astounded, for I am doing a work in your days that you would not believe if I told. For behold, I am raising up the Chaldeans, that bitter and hasty nation, who march through the breadth of the earth, to seize dwellings not of their own. Now uthi uThixo ke ngoku khawubuke ujonge izizwe zonke umangaliseke, ngoba mna Thixo ndenza umsebenzi ngezintsuku zakho ongenawukholelwa if bendinokuxelela. Now beloved, le verse indibambe ngenye indlela.
I want to say, in the midst of the evil that is happening emhlabeni, God is at work. uThixo ngelinye ixesha wenza umsebenzi esingekawukholelwa abawenziwa nguye. Xa amaIsrayeli esona against uThixo, uThixo wenzani? Uvula igate ze-protection ba-athekwe. Kwincwadi kaJeremiah chapter 1 xa nifunda, uThixo is raising up uJeremiah. Uthi kuJeremiah, hamba uyokuma emasangweni etempile yam. Wonke umuntu ongena ephuma pha ubaxelele bandithi ukuba ngaba basafuna uhlala apha mabaguquke. Ekuguqukeni kwabo nje mabayeke ukuabuse abantu, uabuse iwidows, bahlukane noThixo bambi. Emveni koko uba ngaba bayaguquka, mna Thixo ndizakubayeka bahlale apha. Amen. Now uJeremiah kanye noYeremiah kula ncwadi kaJeremiah bangcwele uyispenda ume at the gates of the temple. Yet abantu abangena enkonzweni abamameli uThixo, abazimameli neziprofeto eziza noJeremiah, bayaqhubeka bayona ngecawe basecaweni, phakathi evekini banoThixo bambi. This is what was happening. Now uJeremiah bangcwele noYeremiah wayethandaza kuThixo every time uThixo uba makabaxolele abantu ngoba bengeva. But there is a point whereby uThixo uphendula uJeremiah. Athi uThixo, Jeremiah, andisafuna uphinda ndikuve ubathandazela ababantu ngoba abantu abamameli. There is a point whereby uThixo uyayivala imilomo. Now at this point now, remember, people are killed in Israel. There is strife, there's contention, there's everything. Umthetho paralyzed, awusasebenzi. Then uThixo uthi kuyo yonke le nto yenzekayo, mna Thixo ndenza umsebenzi ongena ukholelwa xa ndinoxelela wona. Azothi uThixo, for behold, verse 6, I am raising up the Chaldeans, that hasty nations. Ndivusa isizwe samaKhaldeoni, esasizwe sikhohlakeleyo kakhulu. UThixo uvusa isizwe esikhohlakeleyo against abantwana bakhe. Uthi, for I am at work in your days, that if you told you would not believe. For behold, I am raising up the Chaldeans, that bitter and hasty nations, who march through all the breadth of the earth to seize dwellings not of their own. Uthixo, I'm raising up that nation. Yes, why? What are the Chaldeans? These Chaldeans are the people from the Middle East. The Chaldeans. These people, Uthixo, they are marching against, they are marching through the breadth of the earth to seize dwelling not their own. Bahamba ihlabathi, bahamba bethabatha indawo nezindlu ezingezabo. In other words, bathabatha i-nations, bathatha i-country. Bafika kwi-country ayi-Christian kingdom, ijike be Muslim kingdom. I am doing a work that if I told you, you will not believe. 1994, abakufika i-democracy, a lot of ungodly things zayekwa zangena in this world, South Africa. Susumthandazo esikoleni, bekwa the clause against religion. Not only that, kwasuswa ne-order yasemakhayeni, kwa-establish 50-50. Emveni koko, not only that, kwazopromotwa ne-sexual immorality within the nation. So what happened within the country, kwenzeka uba abantu basuke kuThixo. Abantu abafunda kudala bazaxelela bakwakunto okuthiwa yi-BIPS esikolweni, Bible studies, yayi-subject esikolweni. Gone! Because kuzwa into ethi, what about other religions? Yebo? Land?
So kwathwani kwasuswa uThixo. Over the years atshintsha izinto. Kwaveza umthetho waapprove into yoba umuntu xa ekhulelwe engafuni umntana unelungelo loba asikhuphe isisu. Abortion. It was signed into the law. Things that were not happening. Sasenzeka already ngoba Europe xa macala. Sasenzeka already international but they were not happening. Bekwa ngokusemthetho ukujustify ukubulalwa kwabantwana. Ne? That now sukunika i-choice. Uba ngaba umfuni ungamsusa. And that is now murder against the children. These are the things that were allowed in the nation. Not only that, ixesha liyahamba, many things zavulekela. Kwapushwa agenda ye-same-sex marriage. South Africa adopta yasemthethweni uba ngaba even nomfundisi ongafuni bathatha abantu besine esinye lo couple nelungelo lomsa ezinkundleni. Nanindiveka kahle. Zizinto that have been signed into the law. And God is watching. Now, I want to take you back. The 1800s, God raised a man called Babu Job Chiliza, waqala African Gospel. Indoda yasithi xa ingena esixekweni amadimoni abaleke. That man was raised by God in the 1800s. Wahamba wazomentorisha uBabu Bhengu. Asole ngo-1940 something I think. Babu Bhengu selapho yena wazozala uBabu Chiliza ngo-1952-53 eNantsikeni eNtenteni. These are men that were working with God. Bevusa abantu ekufeni besithi. Nge-60s uThixo waraisa also bawuduma waseBaptist owavusa umuntu kwi-funeral kanje umthandazo wavuka phambi kwabantu. Obabu Job Chiliza, they were doing wonders. Obabu Bhengu, they raised people from the dead yonke into. So there are many amaqhawe uThixo wavusileyo, true prophets and men of God in South Africa that impacted the gospel. EAFM Apostolic Faith Mission xa i-revival yasuka eAzusa Street eAmerica, yasuka noJohn G. Lake wazolenda eSouth Africa ngala moya wePentecost pha wa-establish amabandla wenyuka ngoZimbabwe wathi South Africa isetyenziswa nguThixo kakhulu. God was raising powerful men and women in South Africa. There are many that we can count abanye sibazi. But now the country went away from God. We have endorsed a lot of ungodly things. And now God is doing a work in this nation that if we would know, we would not believe. God is doing some work as in years. Right now, mosques are multiplying in South Africa. Akudalanga bekukho umuntu okuthiwa into Islamic State olapha eSouth Africa wangenayo ekhangela. Now we are at the point akudalanga community Muizenberg ibitoyitoya against icawe yayathathwa ngumuntu okufika andaba wenza ntoni. Amen. So now when the nation moves away from God, uThixo sosizo sinikela ezizweni. It will take God to deliver us where we are. Ezizweni. Amen. Now, for behold, I am raising up a Chaldeans, that bitter hasty nation, who marched through the breadth of the earth to seize dwellings of not their own. How many buildings was hijackiwe? Kuthi ayibuild kahulumende hijackiwe, operator ngumuntu wangaphandle. Umuntu eberentisa. Kuthi asizazobhatala kubanje imoto ukuthi bambhatele irent 5 years angazaphila ayifumana indlu yakhe. Lozenzekayo yazo. And umthetho ubheke at the same time. Now, what is happening ke bangcwele is that
in the midst of these things now, we are seeing the judgment of God. Ikhona i-judgment ke bangcwele xa abantu bethe bona uThixo ayekele ingqondo. There is a judgment of the final day, ukubuya kaYesu. Now, when the nation fails to listen to God, then God lets calamity upon them. Sikhule usoyikwa umthetho. Laqala ixesha ngosesikhula ngo-98 pha. Sesibona istika advertise abortion etown. Kukho abantu abamephi ezikoleni banikeza ngamaphepha. Urhulumente akaboni into. Zabekwa izinto. No one said anything. Because the judgment of God is against the nations. Ezithe zasuka kuyo. Right now, phakathi ngoba we don't know what to do. Now, if God would reveal what He is doing, we will be astounded these days. The judgment of God is already out. The only thing that will save us is prayer. Not only that, but they came. Kwafika abaprofeti singabaziyo basemazweni. Benza nokugqirha baseTanzania. Noba uzindawo Nigeria kunjalo. Emveni kokho bathini bamosha la vangeli yotata uBhengu nobani eyayiclean, eyayiphilisa, eyayisakha amakhaya, eyayideliverisha abantu kumadimoni, eyayivusa abafila ivangeli, eyayinamandla. Kwangena i-celebrity gospel ngoku. Kwangena ivangeli elevate abefundisi ethoba igama likaYesu. Emveni koko nawo imabandla ajobhekile amabandla. Siphila kwelo xesha elo ke bangcwele. Whereby now into ezenzekayo ke ngoku, because this nation refuses to listen to God, uThixo wayekelela i-false prophets zangenelela eSouth Africa. Almost every third church is a false teacher. Amen. Almost every third church. Amothoso basukele. They molested over 20 children zabantu. Abantu abazalelwa eSouth Africa bancanca lavangeli i-wrong. Now the church has also been defiled. Now, what God, xa uThixo esuka bangcwele, uThixo esinikela isizwe, what normally happens is, if uThixo was covering the country, then sityeshele umthetho kaThixo sithini, uNkulunkulu simply removes the covering. Emveni koko izizwe, these hasty nations, they come and they are ruthless. They are ruthless. That is where we are. Bantu bakwazi uvula ziphaza shop ngoba yaba i-territory. People are becoming foreigners in their own land. Because siyekele uSathana wangena phakathi kwe-country kwa-approva imithetho against uThixo. Emveni koba kuvunyelwa abantu besinye bathathe, kwakho inyanga okuthiwa yi-Pride. Kubakho inyanga ye-Pride abo kucelebrate ubutabane. Andazi noba inini nalo nyanga leyo. Now you must understand ke bangcwele, ezinye izono zingakhona, but xa zi-endoswa phezulu ziba nomthelela ombi. Because now zizo-influencer nabantu abakhulayo. Kuthiwa human rights. Indeed. Now ke ngoku inyanga yonke Pride month. Now umbuzo umile ndisakubuza abangcwele, yintoni iyakhupha uSathane ezulwini? Pride.
Sono esikhulu. Now, loo nto ithetha ke ngoku kucelebrethwa isono for the whole month. What happened to the isizwe, to the nation of Nineveh? Xa uThixo wathumela uJona, wathi uYona xa efika, wathi guqukani within 40 days uThixo uzasitshabalalisa sisizwe ukuba ngabani guquki. For 2 weeks wenza loo nto leyo. Qha nini suka apho for 2 weeks. Emveni koko bangcwele, i-response yabantu baseNineve, what did they do? Baguquka. Kwaqala kwikumkani. Ithi iBhayibhile ikumkani yakhupha ikrown yayo nengubo yobukhosi yayibeka ecaleni yazifaka ethuthwini, wathi wonke umuntu lapha makazile sicelele uxolo kuThixo hleze abe nenceba ngakuthi. Amen. Yaphuma iorder kukumkani. Emveni koko kwazila nempahla emfutshane okanye zona igusha nebhokhwe. After that, emveni kokuba zizilile, yafika imini yesi-40, waphuma uJona wema ngaphandle kwesithili, wabe elindele umlilo kaThixo udestroye iNineve. Kodwa God did not destroy it, ngoba isizwe saseNineve ekuveni kwaso ilizwi likaThixo sathini, sadanela izono zalo. Emveni koko baguquka, bafasta, bacela uxolo kuThixo ngenxa uThixo egcwele enenceba, wasixolela isizwe saseNineve. Athi uYesu isizwe esifuna isign, esifuna imiracle, they will not see any, kodwa bazawuboniswa ntoni? Isizwe saseNineve esathi sona ekuveni kwaso ilizwi likaThixo baguquka. Jesus, my God. This is where we are. Yeah. If the leaders of the country will set out a day for prayer, kuthiwa makuthandazele olu hlabathi, kuthiwa sonile ngakuThixo. God has led nations to come to us, not only that, but to destroy us. Only God can save us. For these nations, they come with their gods. Bazanothixo babo. Abantu batsina eMozambique bezothengisa amayeza kajonga mna ndedwa kwenkani. Ba-advance ubugqirha ngenye indlela. Abefundisa bakhokhela icawe bathwala koGhana. Why? Because the gates were lifted. Sakhupha uThixo ngaphakathi. Yeah. Saphinda sa-excel xa sangena imilo yangaphandle. South Africa, out of all nations, the only one that had Israel is a court. I don't know what that means, but I'm just saying. Therefore, instead of praying, now, eli xesha esiphila kulo bangcwele, hlalani phansi, sit down. Eli xesha esiphila kulo bangcwele, it is such a time that sidinga uThixo. We're in a vulnerable point. Hallelujah. Udinga ukuba sivume izono zethu. Right now sikhulisa abantwana sisoyika ngoba kwangena icrime esingazaziyo, i-kidnapping. Yeah. Abantwana babedlala besafe noba baphi. Ngoku umntana omncinci ukumisa imoto uyathathwa. Kwangena abantu abanolwazi lokwenza imithi ngeepatsi zabantu. Ngoku kunyamalala abantu. These are the things that are happening. Why? Ngoba the foreign gods were let in. And the leaders are to be blamed. Approving things that are not godly. Khula thina every day xa siya esikoleni kukwenziwa kuthiwa kusemgceni. Wawufika kuzothandazwa ekuseni, whether people were saved or not, but God was honored. Kwenziwa wethu semazulwini
kuvuliwe abefundisi bafike bashumayele ezikolweni. Right now bafuna access abanikwa kwezinye. God has been removed. We have become our own gods. Hallelujah. Now God has released the hasty nations. The nations that are going to take everything without mercy. Siphila kumaxesha. If you wonder why kunje South Africa, it's gonna go from bad to worse. Right now, kusanda approve umthetho eAmerica. Funa xa ngamaxesha manje. Kusanda approve umthetho eAmerica kuthiwa i-abortion now can be extended up until to the point of death. To the point of birth. Njengoba kwaqala kodwa xa une 3 months 4 months you can. Xa umntana sena 7 months sephelena unokwazi uyenza loo nto leyo. Right now kuthiwa until le nyanga yakho yokugqibela. So what is happening ke ngoku bangcwele is that isayinwe emthethweni oko ijikeleza apha, and behind this woman lo mfazi besayina lo mthetho to the law kukho mama basemveni kwakhe bayaqhaba bayavuya. It's called progress. Abantu abanenimba, abantu bayaziyo inhliziyo yomntana xa elapha ngaphakathi kubo, abantu ababonda qala nomntwana, abantu ababamba isitshetshe ngasebukhalini are the ones who are signing the law to kill the babies. Now that law has been signed. Another state, America, has unveiled the statue. But the statue says Thixo okuthiwa Molech. Esas Thixo lesiku Old Testament ke bangcwele sekuthiwa Molech. Kwakunikelwa abantwana kuso. Igazi labantwana. Ku-approva le esinye state kwenzeka ntoni kutyhilwa istatue sika Molech esiphethe umntana. What day the project again this big is when is born. I must do the news was born. These are the things that you will not know because uNkulunkulu wathi akuvula amehlo uzibone ezi zinto. Ubone udibanisa uba kusana umthetho ngapha woba kugqitywa abantwana ngapha kuvezwa sasithixo. If you would know what is happening, because of now we are proving Israel against God, therefore God is letting what the nations over the ungodly nations. Is this what's called again? That Islamic State ISIS is the one versus ndabeni. If nakhumbula abantu abecinga overall orange beqhawula intamo if abamvumi uYesu bafela igazi igama lika Yesu babulawa. Those people, some of them have been spotted in South Africa. People who are not only against Christians but who are actively killing. As countries like Somalia, Ethiopia, those were Christian countries. The oldest Bible is found in Ethiopia. But ngenxa kwatyesha lomthetho kwangena kwakwenye inkomo. Nigeria, those were Christian countries. But now the Islamic has increased. AmaKristu athini ayabulawa. It all stems when people are moved away from God. Therefore, now what is happening ke ngoku bangcwele ezinto zenzekayo including apha South Africa, it will take the grace of God. If my people that are called by my name shall humble themselves and call upon me, then I will forgive their sins and their iniquity. Uthi xa abantu bamababizwa ngegama lam bangazithoba bacela uxolo kum ndakubathinta kuyiva imithandazo yabo ndixole izono zabo. As
ezothi emveni koko and heal their land. Now, ngamaxesha esikuwo ke bangcwele la. The reason why there is a lot of ugqirha ezinkonzweni because usathana utshotshe. Few men are seeing some things that are wrong and call against them. Very, very few to none. The enemy wants to silence everyone. But I want to tell you namhlanje bangcwele that kugqibela uThixo. Ezinto zenzekayo, they're going to be worse on our children. They're going to be worse to the next generation. They're going to be worse. Right now, South Africa is surrendering towns. Hillbrow, Juba, Yobani, Bellville, Yobani, Yobani. The towns. We are city here. 30 province. What's going to happen? Because the nations have moved away and have allowed evil in the land. Sine CRL commission ngoku umama uThoko Xaluva bafuna uregulator inkonzo. Befuna uregulator inkonzo nje oThoko Xaluva. I-aim yabo is to shut Christianity out. Beloved, uleko kungcola kungaka kubulawa abantwana kuthwani i-resources ezingaka zithe cwaka. Out of everything, instead of regulating crime, you regulate Christianity. Why? Because of there are many false teachers. It cannot be dealt by men. It's a judgment of God against the nations. Can't be. Therefore, lamaxesha esiphila kuwo bangcwele. Ngamaxesha lana wephayi ihlabathi liyasongwa. Yasongwa ihlabathi lithi. But ndiyamthanda impendulo kaThixo xa iphendula. Uthi the just shall live by faith. Abakholayo bazophila ngantoni ngokholo. That is what will happen. Those that are faithful will live by faith. Therefore, udathi xa ekhalaza uHabakuk verse 12. Uthi, are you not from everlasting, O Lord my God, my Holy One? We shall not die, O Lord. You have ordained them as judgment, and you, O rock, have established them for reproof. Uthi ke uHabakuk, kuThixo ingabe wena awungowasemaphakadeni from everlasting to everlasting, my Holy One. In other words, now he's trying to plead with uThixo pha bangabe awungoThixo wadala ihlabathi yonke into. But azophinda ziphendule athi, but you have ordained them as judgment. In other words, uthi ke ngoku these hasty nations uNkulunkulu ubamisile njengesigwebo against your children. You have ordained them as judgment, and you, O rock, you have established them for reproof. Ubamisele ukulungisa isizwe sakho. And you are of purer eyes than that. In other words, now what uHabakuk is saying, that these nations as Chaldeans zimiswe nguwe Thixo as a judgment. The only thing Thixo is simply to remove. Have you seen umntana xa ekhula efuna uphatha ihita ngoku umjongileyo uqomba uzamyeka because umjongile. Once ayiphathe atsha ujonge uthi bendikuxelele iyatshisa. Laa mntana akaphinde ayitatshe laa hita ngoba uve apha kuye ubuhlungu. Amen. Now the safest thing, laa hita yenzeka phambi komzali. Watsho abone umzali uba noko akazutsha kakhulu apha. Therefore, that heater has been used as reproof. Inqanduba kwakwinto ngathi ngumlilo. So that noba umzali akasekho bazuphinda umntanahamba ehithini. Same applies with this judgment. You have ordained them as judgment, and you, O rock, you have established them for reproof.
bamisele for ukulungisa. Amen. Now until ke bangcwele apho siya khona sifikeleleni as to understand where we are right now. The reason why, if we can come to understand that most children are drug addicts. One of the things ezenzeka esikolweni ngoku kungeneleleni umoya mimbi because umthandazo wasuka. As a result, now we have children that are disobedient to their teachers to a point whereby bathi babethu utishana. Right now we have children that are disobedient to their parents to the point of that now they even some kill their parents. There is a child from Atlantis, mama kamutishana, the only son. Wafuna imoto kumama kuboleka imoto mama akavuma wambulala. A teacher Atlantis. Ngemoto engeyo yakhe. Until we diagnose the situation that we need God and repent, size kuThixo. UThixo uzayibuyisa ingqondo ngothini akhusela amakhaya ethu nenzala that is to come. These days esiphila kuzo bangcwele, if the just are going to live by faith, that means now we're gonna surrender our children unto the Lord. Sizawukhulisa abantwana bethu ngezwi likaThixo. Sizaba ifamily esindisiweyo ehlala phansi kwelizwi likaThixo. Therefore thina sizawusurvive by faith kwezintsuku. Abantwana bethu nesizalo nesizwe sizayo, they will only survive this time through faith in Christ Jesus. Because why? The people that are supposed to protect the country are no longer there. They've allowed the enemy to a point that now nasesikolweni zethu kuthiwa ngokuzabakho itoilet yobhuti nosisi inyaba angaziqondiyo iyalwisa kwi-meetings. So these things, beloved, xa sivunywa zisenza umthetho athini uThixo angayivulela ingqondo angayivulela. How can God keep on protecting people that continuously rebel against him? How can God protect people that are fighting him? Kodwa basidaleli sono. Hallelujah. Ubakhusela njani uThixo abantu abanjani? How? Ngoba iBhayibhile, if my people that are called by my name will humble themselves bazithobe, not only that aguquke, mna Thixo semazulwini ndiza kuyiva imithandazo yabo ndiliphilise ihlabathi labo. This is what is happening bangcwele. So ikalunceda abantu lesingabaziyo ngoba aboyiki ukuthuka abantu. Siphila apho abantu bathuka abantu ngomama babo. Abantu abancinci ngoba iqala endlini lento. And yet it is protected. And we see this inequity. Say, how long, Lord? Hallelujah. If only my people that are called by my name will repent from their sins. We cannot be a country that passes laws that are against God, yet we seek for the protection of God. Now, as the time goes on, usoniwa sanikhumbuza namhlanje intoni umvuzo wesono ukufa. Ithini rate yabantu abafayo kwezi ntsuku? Very very high. Abazali bangcwaba abantwana kwenzeka vice versa. Immorality is very very high. Abantu bathengisa umzimba kufitshane nje kunzima. Yet we do not
asithini asizikhalimele izinto. But behold, God is raised some judgment. Elixesha esiphila kulo ke bangcwele. Nizawubona nje. If I can ask a question, iBotswana mos niyayazi? Yeah. Nakhe neva nge-false teacher esuke eBotswana? Nakhe neva ukuthi akuvulelwa major 1 bangene pha? No. President wapho uyathandaza. Uthatha a man of faith. Banemithetho engavumelani nesono emininzi. Thina sivulela wonke uDoti apha eSouth Africa. Sithi usibuluke sichaba sarona. Therefore isono sine consequences bangcwele. Yafuna ukuthi namhlanje ekseni as false teachers zikhoyo, false prophets, uThixo has raised them also as judgment. Abantu abangafuniyo usindiso kodwa bafuna uprofeta. Abantu abafuna ukususelwa ingxaki kodwa bamfuna uThixo. God has raised them. Athi 1,000 rand zabo zokugqibela. Athi imali zabo zobona. God has allowed them. But if abantu bafuna uThixo ngoneno kwenyani, God will deliver them. For freely given, freely you shall receive. Therefore siphila kumaxesha ngoku xa kuziswa abantu ecaweni kuthi awoza uzothatha umhlola wakho. We no longer preach against sin. Bangcwele siphila kwixesha ngoku whereby asifike enkonzweni akusashinyelwa against sin. The reason why is icawe ngoku ayithandazi ngoku. Kudemswa okokoko emabandleni ngoku. I-program ingaka engaaccommodate kwa umthandazo noThixo. Kuyaphakanyiswana nje. Kusithi God has allowed these false preachers as judgment. Ebantwini abangamfuni uThixo, abantu abangafuni ukuguquka baya kwezicawe ezavumela yonke into. Yeah. Emveni koko bazawuthini, bazaw-abuzwa ngaba bantu financially, even nasemizimbeni, baqhekeze neefemeli zabo ngoba bafuna uThixo, bafuna izinto zikaThixo. Yeah. Beloved, kumele uba ebomini bakho fikelela kwi-point ebomini bakho whereby You see God. ufuna uThixo. Yes, God. Ufuna ukuguquka kubomi obuphilayo besono. Yeah. Ufuna ukuyeka iziqhamo zesono. Ufuna ukohlukana nezinto ezinqamnye noThixo. Utsho uye enkonzweni ngoba ufuna utshintsha, uguqukele uThixo. Therefore i-blessings zakhe zikulandela. Now abantu baya ngoba beyofuna izinto zabo. Hallelujah. No repentance. Umzalwane uqhuba ngobomi bakho kudala sezelwe ukutsha. Kodwa ndiyafuna ukuthi ke bangcwele, ezinye zezinto ezehla ezimpilweni zethu, God has ordained them as judgment and reproof so that sikwazi uba siguquke. Abanye abantu uThixo babetha ngempilo, umuntu agule awungene esibhedlele ayofumana uYesu se-ambury death. Some people, it takes them to lose everything until God establishes them. Therefore, uThixo uyaziyekelela ezinye izinto to get your attention. Yeah. Not that akamthandi, then akurepeal akubuyekeza. But banoyona abafana nesizwe saseNinive abathi bona ngokuva ilizwi likaThixo baguquke. Beloved, ngiyafuna ukuthi ekseni namhlanje kule nto enzekayo kule country esiphila kuyo ehlabathini. Yeah. Inye into esawuphila ngayo umthandazo. The just shall live by faith. Oh.
Hallelujah. Bazawuphila ngantoni? Ngokukholwa.